Hello everyone, mwsa mwsa ma lengsuka bwkha bo sai. Jisu bai. Hingke bo markhe no blogger kotor no kuchugo kajak. Sadini season phaimani tripon kaisa phano sadi miss riliya bo. Hello everyone, tisa norokno haino hai ani kwtal vlog o lamsogo, hingke ang tini bo jaga thang tong norok to thaibal title nugwi no saimankha na, hingke tini ni video bisi log glak kisa sano, hingke haiphano norok ani video pai asa nai tongdi, tini ni video belai no interesting nai tei sabo sabo bai malaikha norokno ang o video o jotono phunukgano, hingke tabuk chwng thana bagwi ready wng tongo, ang tabuk phai sobaijak yarsong oro. Ang nokni hoiteno video khaina naimani khlai maliya, tamoni bagwi hingke time short, pura time se kwrwi kha, aboni bagwi nai hingke ang bono oro phaise video start ma khaisio. Tamoni bagwi hingke yar ano swkang bari no sai tinijakno do already sadi thanani bagwi, hingke bo ano ekdin swkango saka je khwnao datino phaidi, datino thanai hinwi nai. Hingke thumang thumang bwtwi khe bo time jani wngwi thangkha, ang kunu phano saimaliya, hingke aboni bagwi no dati dati bwchaui video bada khaimaliya, aro thangwi phano start khaisio hinwi ma thangkha ta, hingke oro norok nukma khana koyekjona dol phaijak, hingke joto dol baksa malai thangano hinwi nai abono naisinglai tongo, teibo dol tongkho, hingke ang norokno phunukgano sabo sabo tong, hingke norok ano video no paiyasak nai tongdi. Cherry. Yang kok banglai mana hagri tam rong lai sida. Cherry. Iko free malik. Cherry, cherry, cherry. Tabuk hwnkhe okhorwi yaphang bai nai hani song malaikha borok chwngno oro naising tongo, borok yar song oro phailiya, tamo hwnkhe chwng yang twi thana kwlaio hwnwi nai borok phai sokpaikha, hingke tabuk chwng oro no hwnkhe pal baksa khe miliwi okhor laisinai sadi bari o thangsinai, hingke joto borok to phailiya, baksa chini dol hwnkhe sadi o sogwikha. Cherry. Hai, sai se maliya boro thang tongo. Yango tongo nai de. Sadini season phaimani tripon kaisa phano sadi miss riliya bo. O, bo sai miya bini bohok derajak. Finally, sadi phai sokpaikha, hingke tabuk nokno ang Korina Kapare malai rwano. Oro mangsi chwng dol baksa jotono malai sinai, hingke norok nai tongdi. iPhone rok tina dam sini phone mano kosom rok se. Baby ko nai tanga bo ta se sopayo. Hindi khalai nai. Bo phatongo mwnai song nahare. Tabuk hwnkhe baksa dol bai malai baikha, hingke tei dol rok hwnkhe to already phaijak, hingke tabuk ang borok bai bisingo habwi malai gana kisa, tabuk hwnkhe kisa bisingo habwi nai gana, hingke je sadin phaimani chwng oro mangse kok salai tongkho, bising mas mabo habya kho, hingke oro bisingo habwi yakon bai nai sabai malai ri norok nai tongdi, hingke norok to bono baksa sini manna sabo, hingke norok tang nukhe sini mannai sabo. Norokni big fan no bo belai no, hingke tang norok sini manna sabo, hingke ko norok nukma khana finally sabo, hingke bo markhe no blogger kotor no kuchugo kajak, hingke norok to baksa sinina, sininai ya sisi sinio, Tripura ni onek se blogger hingke bumung bini mar nongjak, kuchugo kajak, hingke tam sana muchung sadi ani vlog o. Ang tabuk mo si sana muchungo, amo ta Tripura ni vlog do. Please jani subscribe tongnai rok, Tripura ni channel no thangwi subscribe khaidi. Bono tei mane jono kuchuk kari ma hai, bono kisa kuchuk kari di. Tani kai vlogger, vlogger re kisa le khai nango, ta support khai nango. Kai please bono kisa like, subscribe, tei channel kisa share khaidi. Asna. Hingke norok da sisini kok khnai ma khana, sala bo naithok. Belai no bwkha tongthok kha. Abo ang Tripura hai asna dia ko. Tripura tem naithogo. Hingke tei masa vlogger tongo. Iko gana gana no. Ang paisa sa. Do to pan sadi. Kisa te phano. Gai jotono Tripura ni channel no subscribe khaidi, tei bono support khaidi. Chwng Tiprasa, Tiprasa joto support khaidi se joto kuchuk kalainai. Hai bono chwng hingke bara sa salaya gana gana cherai ni hoitan tonglai phelaijak. Abo khoini. Bono gana gana no. Bo hingke agi nani cherai phai dol. Finally, tabuk hwnkhe mai chana bagwi achukha, dol rok bai malaima malaima, kok salaima salaima, buphuru sal hapthaka sa saimaliya. Hwnkhe ang phaiphuru bo mai chai phaiya bwla, hwnkhe phaima bo belai no lekha hwnkha, hwnkhe aboni bagwi tabuk hwnkhe mai chakha chai thanchina hinwi nai. Hwnkhe yango hwnkhe to dol rok bo ekdom tam sanai, ta thangadi ko, ta thangadi ko, omo hai rok hinwi sai tongo, hwnkhe ba do naigena bomo hai. Dol rok bai malaikha hwnkhe to amswk khe tongthogo, obo norok bo saimano, joto borok no saimano, hwnkhe chwng agi o je dol tongmani aswk jotoni kam rok tongo, hwnkhe baksa malaio, baksa malaiya, hwnkhe tini hwnkhe sadi rogo hwnkhe to joto dol baksa no malailaio, hwnkhe aboni bagwi no tongthogo belai no dol rok bai malaikha hwnkhe ang norok no masa masa khe mai chamani video khlai phunuk tongo, tamo bagwi hwnkhe chwng je japan thangkha hwnkhe kaisa photo phano sokar narwkna nango, jotono ang video khai narwkha, tamo hwnkhe chwng borok mwnwi songkha sai phaikha hwnkhe taklai tongo khali kwrwi haya doba hwnkhe omo hai to tangthung jotono kaham kwrwng tongthung. Iko omo hwnkhe jamai kwtal kaina kwtal borok mai chalai tongo hwnkhe norok comment khaidi bahai bongni juri rok bwtwi hwnkhe ang to belai no mwchangjakha belai no naithokjakha. Mai, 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 mai khumsa. Silai ka aswk mai ang nung manglak. Ai juta se borok nai. Hwnkhe oro hwnkhe Bondu Pamtwi naigini mwnwi suru suru khe bini logi song mai sai tongo, hwnkhe yango hwnkhe bini logi song, hwnkhe bo belai no lachijak pho, bo lojja photi se mwkhang rok phunuk yangwi tongo. Oro hwnkhe mamu song mai salai tongo, tini hwnkhe to joto dol rok mota moti malai baikha, oro hwnkhe tang watharjak, tam sasinai mai kisa chajaya ba. Kisa swprak tongkha ta, hwnkhe norok abo ignore khaidi, ang khe to tongna chana rwngya, je jaga thangmano kol lamang. Tabuk hwnkhe mai chabai yakon bai nai, kina kwtal bai jamai kwtal norok phailaijak, hwnkhe yango hwnkhe borok photo shoot rok khlai tongo. Hwnkhe mai mui rok to belai no kaham wngkha, ang thokjakha. Hwnkhe borok photo rok bujak baikha, aboni bagwi hwnkhe nogo thangna se, tamo bagwi hwnkhe sal thangwi tongkha bwla, belai no kwchangbo tongkha, hwnkhe aboni bagwi no dati dati okhorna hinwi nai. Hwnkhe thangna naimani borok ta thangdi ko hinwi sao, hwnkhe ba tei tang khaisana sa doloni kok bo normaya bwla, hwnkhe aboni bagwi no borok yang photo bujalai tongsini, video khai tongsini, ang yango hor tongna ma phaikha, aswk khe kwchangkha. Horo tongwi yakon bai nai tisa last dol bai malai yakon bai thanglai se nai, hwnkhe aro borok tam khlai tong ang tabuk tisa aro thang nai nai, hwnkhe norok nai tongdi. Thana hinwi sana phaimale haino se mwsai ma tongsu, hwnkhe ang bo kha khaikha. Thaya jokhon mwsalai thangsiwano dol baksa malaima ba hinwi, hwnkhe norok nai tongdi, bo hai khe saprlai tong yongla bahar tei bahar lai. Hello everyone, mwsa mwsa ma lengsuka bwkha bo sai bwkha. Ibo dolni bini mai ni sadi bwla ma. Mairok bo chabaikha, amo mwsabaikha, tabuk hwnkhe thanglaina bagwi okholai sinai, hwnkhe tini ni video bahai wngjakha norok comment khaidi. Tei je kwtal kwtal video nai tongnai rok subscribe khai hwnkhe please norok subscribe khaidi, hwnkhe tini ni video umswk nw tisa haino hai kwtal vlog o malai phinai.